Inis agus tú cséachnaí leis an tasc glas agus tá muid réile bagará go dtín tasc a garam. Ach tá an teolas ile an tasc glasat, tá an seachcéan go fearsaí a ghamsa, chuitse, hósan, duise, rúne, riibse agus robsan. Tá sé tsinilgad, tá sé cleachtaí go maithe tá de chuid taifidentad agus tú réanis chun testa chuid ar téid, agus sin go dtíad a chutá sa tasc a garam. So gomuidirsteach an céró. Cérón cá sé? So sin í cheist, cásan tean cheist, sa gáin tean is cáthún cheist I dagart, céró an cáca. Tá an léidir seo muide. So an fteagra ná is rúne is rúne an fteagra, is rúne So déna tú haine hafad, má tú gar éisteach a geist ríist. Cérón cá sé? Cérón cáca, fteagra, is rúne Cérón litir? Agus go se raig go dtín chéad cheistile, cérón litir eisean sin rósan. Tá teola se ad ó bheith déanna an tasc glas. Céró is eisean, so is a rósan Céró I ríist tusa, is tusa, so sin is chuitse. Is chuitse Ní bheith sad goil in fteagra ceart tucad go maith tú cséachnaí go maith tú ná éisteach siar leis an set amlan. Ach tá tú ná an ghoil siar, tá tú ná an ghoil siar abnach tú sás leis gan deidir sin. Céró Tá tú ná na dhéana ríist. Tá sé do mise. Agus dúirt Céró na bláhannaí dása? ó níor sé sin ceart. Céró Sa tú ná na dhéana ríist. Tá tú ná gcónaí an ghoil siar agus aithheanna. Ach ní bheith sad bud é deagra ceart ná go maith tú cséachnaí. So déanam muid leagad. Ríist? Céró Is chuitse Céró na bláhannaí dása? Gabh se is a riibse iad. Cérón bart? Is duise Céró na brontanis? Is a róbsan iad. Cérón gléach? Is ghamsa Nis nuair tá tú cséachnaí leis an srá ceistena tá an éisteacht siar. Is rúne agus sead sin deagrasa agus sead an fteagra Is rúne Is rúne Tá. Is rósan sin deagra. Is rósan Ceart. Is chuitse sin deagrasa. Is chuitse Is a riibse iad. Is riibse iad. Is duise Is duise So tá tú ná deagra chompráid leis an man agus tá sad bhfuil tú ceart ná mé cheart. Agus másrád nachhfuil tú sásta leis agus bhfuil coppla botún deanta agus gur bhhailta dhéanana ríist tes brotún crápa seo. Céró Agus tú ná tasí ríist an tús. Now, déan coppla ná déan just bhháine. Tá méideoir a dhéanas tú de méid cleachta a dhéanaan tú, chudín se seo I leog leis na struchtúr a chuiristeach sa gaomhne fad réimseach. Agus ar nói, bei an múntéir géisteach siirle a chuid freigraí, deimhnú siad go tú ceart agus tuair siad marcan a chuid éid.